Ленингоры районы Раздӕхӕны хъӕуы Гуырдзыстонимӕ контролон уадзӕн пункт байгом дыууынӕм августы Ӕдасдзинады советы рабадты рахӕсгӕ уынаффӕмӕ гӕсгӕ. Уый уагъд цыд президент Гаглойты Аланы къухдариуӕгадӕй. Ныр ӕртӕ боны дӕргъы арӕныл ахызт дзӕвгар адӕм. Бацӕттӕгонд ӕрцыд сӕрмагонд схемӕ ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ уадзӕн пункт ӕххӕст кӕны йӕ архайд. Цӕмӕй арӕныл ахизай Гуырдзыстонмӕ ӕмӕ фӕстӕмӕ 10 боны ӕмгъуыдмӕ Хуссар Ирыстоны территоримӕ ӕрбаздӕхай, уый тыххӕй хъӕуы развӕлгъау ӕмбӕлон документ, ома пропуск райсын. Как вы видите, нету очередей ни с нашей стороны, ни со стороны Грузии. Так что люди пересекают границу довольно-таки спокойно. Чтобы пересечь границу, гражданин должен иметь при себе паспорт и пропуск, выданный в Республике Южная Осетия. Уадзӕн пункт гом кӕй ӕрцыд, уыцы хабарыл Ленингоры цӕрджытӕ сӕмбӕлдысты райзӕрдӕйӕ. Арӕнгӕрон ӕвӕрццаг эмоцитимӕ фенхъӕлмӕ кӕсынц сӕ хӕстӕджытӕм, хъӕбулы хъӕбултӕм, нанатӕ ӕмӕ дадатӕм. Алы фембӕлд дӕр йемыдзаг вӕййы цинӕнкъарӕнтӕй ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕй ацы хорз хабар сын чи сарӕзта, уыдонӕн. Фӕндаг байгоми лӕгау лӕгу нӕ президент загъта ныхасмӕ нӕ бакодта. Все, стыр бузныг стӕм мах алчидӕр. Ӕз дӕр мӕ, мӕ кӕстӕртӕ дӕр, уартӕ мӕ чындз дӕр, мӕ лӕппу дӕр, мӕ иууылдӕр. Сымах ерын кӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсут? Мӕ кӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын, мӕ кӕстӕртӕ, кӕстӕртӕ. Йе кӕстӕр дӕтфарсмӕ куы нӕ уӕд аба. Мӕнӕн дӕр ницы хъӕуы. Фенон мӕ кӕстӕртӕ, мӕ все. Куы фехъуыстон, Раздӕхӕны контролон уадзӕн пункт рӕстӕгмӕ гом ӕрцыд, уӕд мӕ мадимӕ сфӕнд кодтон мӕ нанамӕ ӕрбацӕуын. Уый цӕры Ленингоры районы. Арӕнхгӕд кӕй у, йӕ хосагӕй рагӕй нал фембӕлдыстӕм. Ныр арӕн кӕй байгом, уый тыххӕй мӕ фӕнды Хуссар Ирыстоны президентӕн бузныг зӕгъын. Ныр мӕ хӕстӕджытимӕ арӕхдӕр ӕмбӕлдзынӕн. Къудухты Шота дӕр йӕхицӕн саразын кодта сӕрмагонд уадзӕн гӕххӕтт. Йе нӕниздзинад ӕмбӕлон уагыл кӕй нӕ, уый тыххӕй йӕ хъуыд ӕвӕстиатӕй Гуырдзыстонмӕ ацӕуын. Ныр уый рацыд медицинон басгӕрст ӕмӕ ӕрбаздӕхт йӕ райгуырӕн хъӕумӕ. Алкӕмӕ дӕр хызыгон уыди, чи рынчын у, чи мӕ ацыдыстӕм нӕ хъуыддаг сарӕзтам, фӕстӕмӕ цӕм нӕ хӕдзӕрттӕм. Алцӕмӕй дӕр райгонд сӕ фӕндаг бакӕнын иуылдӕр. Райгонд стӕм Мӕ хистӕртӕй, Цхинвалы хистӕртӕй. Ленингоры районы цӕрджытӕй Гуырдзыстонмӕ цӕуыны бар ис ӕрмӕстдӕр бынаты чи цӕры, уыдонӕн. Захъхъоры ӕмӕ ӕввахс цы хъӕутӕ ис, уыдонӕн Гуырдзыстонмӕ ахизыны бар нӕй. Фӕндаджы бакондӕн ис гуманитарон нысан. Ленингоры цӕрджытӕн сӕ хӕстӕджыты фылдӕр хай Гуырдзыстоны кӕй цӕры, уыцы уавӕры бацӕугӕ. Ленингоры районы администрацийы къухдариуӕгад райгонд у президенты арӕн бакӕныны фӕдыл уынаффӕйӕ, уымӕн ӕмӕ ацы фарст районы цӕрджытӕн уыд иууыл ахсджиагдӕр. Жители Ленингорского района очень радостно приняли эту весть. Воссоединяются семьи, которые в течение нескольких лет не виделись друг с другом. И я думаю, что все довольны. Раздӕхӕны уадзӕн пункт гом цӕудзӕн сӕрмагонд графикмӕ гӕсгӕ, ома алы мӕй дыууынӕмӕй ӕртынӕм бонмӕ. Райсомы фарастӕй изӕры 7 сахатмӕ. Кокойты Анжела, Тъехты Джони, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон.